মিছন APSC ANJ নামৰ ইউটিউব চেনেলটোলৈ আপোনালোকক স্বাগতম জনাইছোঁ। আজি আমি ডিছকাছ কৰিম চিভিলৰ আন এটা ইম্পৰ্টেণ্ট ছাবজেক্ট ডেট ইজ ফ্লুইড মেকানিক্স। কাৰণ আপোনালোকে যদি এছিষ্টেণ্ট ইঞ্জিনিয়াৰ চিভিলৰ PSC বা ইৰিগেশ্যনৰ চিলেবাছ চায় বা জুনিয়ৰ ইঞ্জিনিয়াৰৰ PSC বা ইৰিগেশ্যনৰ চিলেবাছ চায়, তেতিয়াহ'লে আপোনালোকে দেখিব তাতে এটা মেজৰ ছাবজেক্ট হিচাপে চিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিঙৰ এটা মেজৰ ছাবজেক্ট হিচাপে আছে আপোনাৰ ফ্লুইড মেকানিক্স। চ' we'll try to finish this entire course of fluid mechanics within a short span of time. So আপোনালোকে মোৰ চেনেলটো সাপোৰ্ট কৰিব। আজি আমি ডিসকাস কৰিম প্ৰপাৰ্টিজ অফ ফ্লুইডছৰ ওপৰত। ফ্লুইড মেকানিক্স কি হয়, ফ্লুইড মেকানিক্সৰ বিভিন্ন ধৰণৰ যিখিনি ক্যালকুলেশনস আছে, যিখিনি এনালাইসিস আছে, সেই গোটেইখিনি আমি স্টেপ বাই স্টেপ ডিসকাস কৰিম। আজি আমাৰ এটো ক্লাস নম্বৰ 1। সো আপোনালোকে যদি মোৰ চেনেলটো এতিয়ালৈকে ভিজিট কৰা নাই, তেন আপোনালোকে প্লেলিষ্টত ভিজিট কৰিব। তাতে আপোনালোকে দেখা পাব ওপেন চেনেল ফ্লোৰ এটা প্লেলিষ্ট চলি আছে, একেদৰে ইৰিগেশ্যন ইঞ্জিনিয়াৰিং এটা প্লেলিষ্ট চলি আছে, আৰু সাৰ্ভেইঙৰ ৰিভিজন কোৰ্স এটা প্লেলিষ্ট ইতিমধ্যে কমপ্লিট হৈছে। সো সেইখিনি আপোনালোকে চাই ল'ব। সো আজি আমি ফ্লুইড মেকানিক্সৰ প্ৰথমটো ক্লাস কৰিবলৈ লৈছো। ইয়াতে আমি বেসিক ইন্ট্ৰোডাকশন দিম, কাৰণ ফ্লুইড মেকানিক্সৰ আপুনি দেখা পাইছে ইয়াৰ পৰা ইয়ালৈকে গোটেইখিনি আপোনাৰ ফ্লুইড মেকানিক্স। ওকে, সো সেই গোটেই পাৰ্টটো আমি ডিসকাস কৰিম উইথিন শৰ্ট স্পান অফ টাইম in through YouTube lectures. So আপোনালোকে সাপোৰ্ট কৰক। সো এতিয়া আমি ডিসকাস কৰিবলৈ লৈছো ফ্লুইড মেকানিক্সৰ বেসিক পাৰ্টটো। সো যদি আপোনালোকে এতিয়ালৈকে মোৰ চেনেলটো প্লেলিষ্ট বিলাক চোৱা নাই, দেন কাইন্ডলি ভিজিট কৰিব। এইবিলাক যথেষ্ট পৰিমাণে হেল্পফুল হ'ব ইৰিগেশ্যনছ বা PSC আপুনি যেতিয়া জুনিয়ৰ ইঞ্জিনিয়াৰ বা এছিষ্টেণ্ট ইঞ্জিনিয়াৰ এক্সাম দিবলৈ যাব। সো আমি পলম নকৰি ফ্লুইড মেকানিক্সৰ বেসিক প্ৰপাৰ্টিজ খিনি বা ফ্লুইড মেকানিক্সৰ প্ৰথম ক্লাসটো কৰিবলৈ আৰম্ভ কৰিছো। So this is the fluid properties. Fluid properties আগত আমি যদি ডিসকাস কৰিব যাওঁ, তেতিয়াহ'লে আমি ফাৰ্স্ট we have to discuss one particular thing, that is matter. কাৰণ আপোনালোকে জানে মেটাৰটো কি হয়। Matter is nothing but it has two parts, one is solid, one is fluid. So আমাৰ যিটো মেকানিক্স আমি এতিয়া যেটো স্টাডি কৰিবলৈ যাম, that is fluid mechanics। আৰু যিখিনি আমাৰ strength of material ডিসকাশন কৰা হয় বা ইঞ্জিনিয়াৰিং মেকানিক্সত ডিসকাস কৰা হয়, that mechanics is nothing but solid mechanics. So we have if you divide the material science, or we have if you divide the matters, then you have two parts, one is solid, another is fluid. Okay, so solids ক্ষেত্ৰত আমি বিভিন্ন ধৰণৰ body, rigid bodies, then we have deformed bodies, several types of bodies আছে, সিহঁতৰ এনালাইসিস বিলাক কৰা হয়। আমি অতি শীঘ্ৰে strength of material আৰু যিবিলাক ক্লাস হয়, সেই ক্লাস বিলাক স্টাৰ্ট কৰিম। ইউটিউবৰ প্লেলিষ্টত আপোনালোকে ভিজিট কৰিব, মোৰ চেনেলটো তাত পাই যাব। সো আমি অতি শীঘ্ৰে সলিড মেকানিক্সৰো কোৰ্স দিবলৈ আৰম্ভ কৰিম। So fluid mechanics ক্ষেত্ৰত we have two parts, liquid and gas. One of the misconceptions থাকে মানুহৰ মাজত যে ফ্লুইড বুলি ক'লে আমি অকল লিকুইড পাৰ্টিকলছ বা ওয়াটাৰছ এইবিলাককে বুজো, বাট নহয়। Fluid mechanics includes liquid plus gases. That means এই গ্যাস বিলাকো ইনক্লুড কৰে, লাইক হাইড্ৰোজেন, হিলিয়াম, several types of gases, oxygens এইবিলাককো ইনক্লুড কৰে। It also include the liquid particles, that is water, oils, all. So water, oils খিনি যিখিনি লিকুইডত আহে, and the gases যিখিনি আপোনাৰ oxygen, nitrogen, these all are included in fluid mechanics. So fluid mechanics is nothing but it is an analysis of this liquid and gaseous particles. Okay, so we'll try to discuss about the comparison between fluid and solids. Technical point of view, আপোনাক যদি কোনোবাই ইন্টাৰভিউ সুধে যে solids আৰু fluidৰ basic difference তো ক'ব পাৰিবানি? So আমি যেহেতু we are doing engineering, so we have to compare on the basis of technical term. Okay, so we'll try to discuss about the technical aspect of solids and fluid mechanics. First difference is we'll try to explain the first differences. Okay, so ইয়াতে আপুনি যেটো body দেখি আছে, that body, this body is nothing but a rigid body. Okay, so rigid body কি হৈছে, আমি কি কৰিছো, suppose A B C D এটা body আছে। Okay, this is a body. আমি কি কৰিছো, horizontally, tangentially এটা force লগাই দিছো, force F. Okay, this one is force F. তাৰ কাৰণে displace হৈছে বডিটোৰ particles বিলাক। So displace হোৱাৰ লগে লগে ই incline হৈ গৈছে at an angle phi, and this phi is nothing but this phi is shear stress. Okay, because of this tangential force, that is because of horizontal force, কি হৈছে এটা angular deformation হৈ গৈছে বডিটো, that deformation is nothing but shear strain. Okay, so suppose আমি force to measure কৰি আছো, suppose আজি আমি force to measure কৰি আছো, suppose around 10 am. Okay,
10 am আমি ফোর্সটো টেনজেন্সিয়ালি এটা ফোর্স এপ্লাই কৰিলো সাপোজ ফোর্সটোৰ ভ্যালুটো আছিল আমাৰ সাপোজ 50 কিলোনিউটন 50 কিলোনিউটন ফোর্সটো যেতিয়া এপ্লাই কৰিলো বডিটোত এটা ডিফৰ্মেশন হ'ল এটা শিয়াৰ ষ্ট্ৰেইন আহিলে আৰু শিয়াৰ ষ্ট্ৰেইনৰ ভ্যালুটো সাপোজ phi is equal to আমি 30 ডিগ্ৰী পাই গলো ইন দ্য ফাৰ্স্ট কেস ইন কেস অফ সলিডস ওকে so next আমি 12 am লৈ গলো okay but we'll go to 12 pm or 1 pm তেতিয়া আকৌ আমি একেটা ফোর্সে এপ্লাই কৰিলো 50 কিলোনিউটন বা একেটা ফোর্সে এপ্লাই কৰি থোৱা আছে তেতিয়াও আৰু 5 ভ্যালুটো তেতিয়া যদি আমি মেজার কৰো তেতিয়াও অলসো আমি 30 ডিগ্ৰী পাম that means আমি যদিও টাইম প্যাৰামিটাৰটো চেঞ্জ কৰি আছো we are measuring 11 am ত আমি যদি ফোর্সটো মেজার কৰিছো 50 কিলোনিউটন পাইছো 12 pm ত আমি মেজার কৰিছো then also force is 50 কিলোনিউটন মানে 50 কিলোনিউটন ফোর্স আমি এপ্লাই কৰি আছো is an every time interval means আমি যদি force to constant রাখো time interval okay তেতিয়া হলে the shear strain value that is phi value is not changing it will remain constant okay so time variant to আমাৰ rigid bodies বা in case of solids time variant to আমাৰ pictureত নাহে but সেই একেটা particles যদি আমি a b c d আমি as a fluid হিসাবে লওঁ তেতিয়া হলে কি হ'ব আমি যদি 11 am ত 50 কিলোনিউটন এপ্লাই কৰি আছিলো then 12 pm ত আকৌ যদি আমি 50 কিলোনিউটন এপ্লাই কৰো তেতিয়া যেটো phi value that phi value will be changing so phi value টো আমাৰ next suppose 40 ডিগ্ৰী লৈ গুচি যাব then next আকৌ এটা বজাত যদি আমি চাওঁ then phi value will be again changes to some value so time invariant নহয় in case of fluidত কি হয় fluidত time invariant নহয় যদি আমি tangential force লগাও shear strain value will be changed with respect to time that's why in case of fluid if you have in one equation that is tau is proportional to del phi by del t that means psi the shear strain the rate of shear strain is proportional to shear stress but in case of solids the shear stress is proportional to only the shear strain that is phi tau is proportional to phi in case of solids so I hope আপোনালোকে basic difference to গম পাইছে in case of fluid tau is proportional to shear strain rate in case of solid tau is proportional to phi that means time invariant হয় in case of solid যদি আমি time to change কৰো একটা ফোর্সে যদি লগাই থাকো shear strain or value to বা shear strain or value to that is phi angle to unchanged কিন্তু in case of fluid এটা বডি যদি সাপোজ ফ্লুইড হয় সেই বডিটোত যদি আমি shear strain লগাও যদি একটা ফোর্সে আমি টেনজেন্সিয়ালি এপ্লাই কৰি থাকো বা টাইম ইন্টারভেলত the shear strain value will be changed I hope আপোনালোকৰ ক্লিয়াৰ হৈছে যদি ক্লিয়াৰ হোৱা নাই then please ভিডিওটো পজ কৰি আকৌ এবাৰ চাই লব then I hope you're able to understand okay next in case of rigid body আমি tau to direct force by area বা solidৰ ক্ষেত্ৰত force per area কৰো that means shear stress is directly proportional to shear strain okay এইটো আপোনালোকে পঢ়ি আহিছে as per Hooke's law so shear stress is proportional to shear strain in case of rigid body or in case of solids only okay so আমি ইয়াতে এটা কথা লিখি দিছো phi is nothing but function of load in case of যদি আপুনি ৰিজিড বডি চাই phi টো লোডৰ ফাংচন হয় আৰু যদি আপুনি সলিড বা ৰিজিড বডি চাই then phi is a function of load আৰু যদি আপুনি চাই আমাৰ লিকুইড বা ফ্লুইড তেতিয়া হলে phi is function of time okay if load is removed then the solid will regain itself আৰু সলিডত কি হয় সলিডত যেতিয়া আমি লোডটো ৰিমুভ কৰো then solid will regain its shape so suppose আমি লোডটো অতৰাই দিলো তেতিয়া হলে because of elastic property of the solids it will try to regain its positions আৰু বা কি নিজৰ shapeত regain কৰিব পাৰে but in case of fluid it is impossible okay so fluidৰ ক্ষেত্ৰত কেতিয়াও নিজৰ অৰিজিনাল পজিশনত regain কৰিব নোৱাৰে so fluid particular এটো হৈ যায় কেস so ইয়াতে আমাৰ ফোর্স আছে যেটো মই এতিয়া বুজাই গলো ইয়াতে আপোনাৰ shear strain value টো প্ৰথম ক্ষেত্ৰত phi 1 আছিল next after certain interval of time the shear strain value is changes to phi 2 okay so that's continuity is maintained in case of fluid okay phi goes on increasing with respect to time so phi is nothing but function of time but in case of solid phi is function of load so the basic difference কোনোবাই যদি হুদে if you go for any technical interview in case of if you go for further studies
Then sometimes the professors, they may ask what is the basic difference of fluids and then solids. Then you have to reply that in case of shear strain or in case of shear stress, the fluid, in case of fluid, the shear strain value is a function of time, and in case of this one, rigid body, or in case of solid body, the shear stress or shear strain value is a function of loads only. Okay, so সেইকাৰণে এই টাৰ্মটো যে যিহেতু টাইমৰ লগত ই ভেৰিয়েবল হয় ইন কেছ অফ ফ্লুইড, দ্যাটছ ৱাই দিছ ন'ন এজ এন কণ্টিনিউৱাছ ডিফৰ্মেশ্যন, সেইকাৰণে ইয়াক কি কোৱা হয়, কণ্টিনিউৱাছ ডিফৰ্মেশ্যন বুলি কোৱা হয়। চ' ইয়াতে কি কৈছে, ইফ শ্বেয়াৰ লোড ইজ ৰিমুভ ইন কেছ অফ ফ্লুইড, যদি শ্বেয়াৰ লোডটো আমাৰ ৰিমুভ কৰা হয়, বডি উইল নট ৰিগেইন ইট চেল্ফ। চ' সেইটো প্ৰপাৰ্টি আমি চাইল্ডহুডতো পঢ়ি আহিছোঁ যে চলিডে নিজৰ পজিশ্যনটো ৰিগেইন কৰিবলৈ সামৰ্থ্য হয়, বাট ইন কেছ অফ fluid, the positions is unable to regain. The main reason to say phi is a function of time. Okay, itself, because fluid cannot resist even smaller shear force. So the shear force to ekabare horu shear force jodio hoy ba the magnitude of the shear force is less, at that time the shear jeti ami shear load to ami remove koru tetia holeo kintu fluid mechanics ot jekhini fluid ase fluid particle nijor original position le regain koribo nware. So I hope apnalokor clear hoise. So phi is changing with respect to time. So dq by dt is the rate of shear stress. So for fluid, shear stress is proportional to rate of shear stress. These particular questions ketiaba ahi jai mcq thudibole je in case of fluid and in case of solids, what is the relationship between shear strain. So shear strain rate or logot, that is dq by dt logot tau proportional, that is shear stress proportional. Shear stress proportional to phi in case of solids, shear stress proportional to shear strain rate in case of fluid. Okay, so coming to the next part. Next, fluid, substance which can flow under the actions or even slightest shear force. So shear force of value to come holo eto flow koribo pare. Hekane apnaloke fluid particles bilak continuity flow dekha pai karon yat small value of shear stress jodi okoman holo shear stress pai jay, okoman holo tangential force pai jay, tete ki hobo air, oil, water sinhot jibilak apnaloke dekhai pai thake continuity of the flow maintain hoy, aru hei karone amar term bilak ahise open channel flow, ebilak kihor karone ahise, because of the continuity of the flow. Okay, so next part of the syllabus, that is if the fluid is at rest, jodi fluid to amar rest ot thake, then the shear stress will be 0. So but normal stress not equal to 0. So shear stress to fluid or rest ot thakile 0 thakibo karon there is no tangential force. But apni jodi etu eta diagram sai, suppose yate a particular midpoint eta loise ami water khini, to tat ki hobo efale fluid particles bilake pressure dibo according to Pascal law, efale dibo Pascal law, efale dibo Pascal law, efale dibo Pascal law, upward downward direction of pp according to Pascal law equally distribute kore force bilake. That's why আপনার upward direction দিব, downward direction দিব, then এফালে this left side দিব, এফালে right side দিব, because since the magnitude are same, this and this will be cancel out. Okay, so if you draw in case of fluid mechanics, আৰু আপোনাক কেতিয়াবা কুৱেশ্যনত সুধিব পাৰে যে ফ্লুইড মেকানিক্সৰ ক্ষেত্ৰত বা ফ্লুইড পাৰ্টিকুলৰ ক্ষেত্ৰত আমি যদি মৰ চাৰ্কুল ল কৰোঁ কি হ'ব, মনত ৰাখিব মৰ চাৰ্কুলৰ ইয়াৰ পৰা ইয়াৰলৈকে ডিষ্টেন্সটো হ'ব p. Okay, on the every plane we have only normal stress, so all the planes are principal planes. So আপোনালোকে ইয়াত দেখিলে ইয়াতে কি হ'ব, ইয়াতে only normal stress বিলাক আছে, this p, this p, this p, this p. So all are in normal stress. There is no part of tangential force, এনেকুৱা ধৰণৰ force আপোনালোকে দেখা পোৱা নাই. That's why only tangential force নথকাৰ কাৰণে the point Mohr circle will be obtained and the value will be the p or that sigma. Okay, so point Mohr circle will be obtained in case of fluid mechanics. So কেতিয়াবা সুধি দিয়ে fluid particular ক্ষেত্ৰত Mohr circle value to কেনেকুৱা হ'ব, that is a point. Okay, next types of fluid. So আমি types of fluids চাব লাগিব, যেহেতু আমি fluid mechanics পঢ়ি আছো. We have an ideal fluid, যেটো আমাৰ imaginary fluid হয়, এনেকুৱা fluidৰ actually existence নাই. There is no such examples of ideal fluid, it is doesn't exist. So their existence নাই, but because of our আমি যদি analysis কৰিব যাওঁ, যদি আমি normal বা real fluid এটা analysis কৰিব যাওঁ, তেতিয়াহ'লে it will get
lots of complexity. So complexity বিলাক আমাৰ কমাবলে আমি যেতিয়া আমি কিছুমান ফৰ্মুলা যেতিয়া পঢ়ো সেইটো সময়ত কেইটামান assumption কৰি লোৱা হয় যে fluid or viscosity নাই, there is no surface tension, incompressible. In reality এই তিনটা বস্তু fluid or থাকিবই, it is obvious, but for analyzing বা আমাৰ সুবিধাৰ কাৰণে আমি এটো ধৰি লওঁ, that's why. So sometimes they may be asked ideal fluid or example কি, so then we'll go for that, no such fluid. Okay, so কোনো ধৰণৰ examples নাই। কেতিয়াবা সুধিব পাৰে ideal fluid আপোনাৰ ৰিয়েলত এক্সিষ্ট কৰে নেকি, so it is not that. So ৰিয়েলত এক্সিষ্ট নকৰে। Then real fluid is nothing but all fluid except ideal fluid. So ideal fluid or বাদে যিখিনি fluid আমাৰ real life exist কৰে, that's all are real fluid. Okay, so these all are about this all the basics of fluid mechanics. I hope more video to say আপোনালোকে fluid mechanics or the basic ideas সেই ideas খিনি পালে as a technical point of view. So in the next period or in the next class, in the coming days, we'll move to the one important properties of fluids, that is viscosity. ইয়াৰ ওপৰত questions আহি থাকে, so I hope আপোনালোকে second class to miss নকৰে যেন। So মই এই যিটো fluid mechanics or playlist সেইটো ভিডিঅ'ৰ ডেছক্ৰিপশ্যন লিংকত প্ৰভাইড কৰিম। so আপোনালোকে যদি কিবা ডাউট আছে এতিয়ালৈকে আপোনালোকে যিখিনি মই পঢ়ালো বা আপোনালোকে যদি উপকৃত হৈছে বুলি ভাবে তেতিয়াহ'লে আপোনালোকে লাইক কৰিব ভিডিঅ'টো and friends your মাজত share কৰিব আৰু comment sectionত জনাব কেনেকুৱা লাগিলে আপোনালোকৰ এই ভিডিঅ'টো পঢ়া। so thank you for watching, bye bye।